Ti Masakbayan. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo. Ti umuna apaset te seryeta yu ita alawas anap auluan. Probinsyana. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nakita ka nagwapo ken ubing paygayam, jay simukat a CEO iti kumpanya a pagpapayam ka sekretary. Wansa, ubing pay mami, idi na stroke ti amana, ison ti simukat aka CEO, tadimot kabaulanan ti amana. Naggasatan? Gwapo lang nga rodan? Nangato pa'y ti saad na iti kumpanyada. Nagistrikto kan suplado unay mami. Talaga akas na, tanangato nga minti saad na. Agpraktikal kakit di, kat aramatam ti utek mo. Anya ti kaya Diyoson, mami? Di mo kayat atangadan da ka ti tattao iti kumpanyayo? Kasano ko ma? Gargariyam! Tapno inton si kati agbalin nga asawa na. May sakan to abak nang. Mayat sa ngagpaiso, mami. Gargariyak man ngagpaiso. Barang matinag kadagiti dakulap ko. Nay, apayin lay ka. Kaslad da parekot mo. Takod-kudom pa'y day taulom, idi pimanaw ni Sir Sanjo. Kasano? Pinapanaw na kanumanan ti clerk na. Iso amang ipaskilak kanumanan iti wanted clerk. Di ka kadipay naruam. Kanayon matakasta. Masapul manan amang interview ak iti aplikante. Kalpasan manan ti sumagmamano alawas. Pasukatan namanin. Maulawak sa iti aramid ti CEO tayo. Binulan samat nga agin interview ak iti clerk wenno sekretaryana. Di mat nga rod iso ti mang interview. Daitan samat ti trabaho makas HR. Ag-interview iti aplikante. Nalabas mat ni sir. Awan pa'y agbayag a clerk wenno sekretaryana. Amangan no di kabarbaro a sekretary na, pasukatan namanin. Kaano nga ta? Nga adda makapaglumot a sekretarya ken clerk na? Ijay ka di syudad ti pag-aplayam iti trabaho, anak. Wanang, ada nakita ka na i-post nga kasapulan da ka no iti clerk. Kasta ka day. Pagdagusam ngay no kas pangarigan. Ada ka no bakante a kwarto, iti pag-ababangan ti gayam ko, nang. Hagan-anad ka nga rod, anak ko. Sapay ko ma, tada masarakam a trabaho. No saan ko ang maigasatan ti nakapost a clerk iti may sa kumpanya, urayan niya ditan a trabaho ti serkak, nang. Narwam kamat kit di iti rigat, anak ko. Kabaalam day ta. Sige nga rodan, nang. Mapanak pa iti dagos ti gayam ko. No maala ak akas trabahador, agabangak mo tan iti may sa bakante a kwarto. Tarabayan na katitios, anak ko. Sino ka? Apay nga umunag ka iti pasdak? May sak nga aplikante, sir. Paunagan na ko, ma. Ha? Talaga ka di nga aplikante ka? Kita man ti bayo ditam? Security guard ka di ti rumbang amang kita iti resume iti aplikante, sir. Saan ka di nga iti HR ti rumbang amang kita? Amin nga aplikante kat disente da. Saan ati kinadisente ti pagkitaan iti kinalaing nga trabaho, sir? Amok ti may papan iti data entry, record keeping, customer service, kan basic software applications. Sige nga rod, sumrakan. Agdirtyo ka ni HR. Agyamanak, sir Guardia. Asino ka? Anak kaunag dito ipasda? May saak nga aplikante, ma'am. Iti kas na alangam, nakamaong iti agkup-kupas, daan a sapatos, kan, hay, tiyak maawatan ti tsuram.
Saan ati kawas ko ti agtrabaho, ma'am? Nalaingak na may papan iti pasikot-sikot ti computer. No siyak ti mang-interview kan ka. Saan kon apatuluyan? Itsuram langan. Saan ka apumasa? Kaya't ko kuma makasarita ti para interview, ma'am. Ha? Saan kan amang namnama? Dagiti laang disente tagtrabaho ditoy. Kas iti arwatem ti rumbeng, ma'am. Ti makit-kita ti puseg kan nagkiting apalda akas lakurang ti tela na. Ignorante. Inak man laangan iya opisina ti CEO. Good morning, sir. Anya tinasaya ta makita iti kastang itsuram. Opisina da ito'y. Apay akasta tilangam. Mayat mo ti ayos ko, sir. Jak kayat makita pa iti kastang itsuram. Nalawag. Uwan, sir. Sir, anya ka diti aramidak kita? Anya. Nasken ka di pa yadamagam da ita. Anya ka di dagiti appointments ko ita. Ay, sige sir, kita ak iti record. Ay, ada meeting yu iti 9 o'clock, sir. Agkita kayo kini Sir Liam diti opisina iti 3 o'clock iti malam. Agsipod tawan pa iti clerk. Urnusan dagiti files iti lamisaan ko. Uwan, sir. Matungpal. Adda ka di experience mo akas clerk? Nagtrabaho akas clerk iti may nga opisina ti lending institution, ma'am. Apay nga rod apimanaw ka ichay. Padasag mo ti agtrabaho iti sabali nga opisina, ma'am. Nakita ngamin ti impose yung agkasapulan kayo iti clerk. Nag-resign ka kad iti sigod ang trabaho? Uwan, ma'am. Ada ngamin kadwa ki jaya kabagyak matlaang. Ison tinadbati, pasyak mo ti umay ditoy. No, ikandak iti gundaway, ma'am. Ibagakan ka. Istrikto ni sir. Kagura na ti babae ang mangipakita kan kuana iti anyaman ang motibo. Maano sa mga ta? Trabaho ti imayak, ma'am. Saan kat amang ipakita iti anyaman ang motibo iti boss? Masapul asus tiniramday ta nga imbagam. Tapno agbayag ka dito'y akumpanya. Kaya tiyo asawan? I-hire dak, ma'am? Yes, you are hired. Sika, apingin mo nagka iti opisina ni sir. Inalada ka para dalos? Clerk ti inaplayak dito'y, ma'am. Imbagada i-JHR, dito'y kano ti pagtrabahwak. Diyak impagarup apumasa ka iti interview. Iti kas na akawas kan itsuram. Clerk? Ada ka di parikot, ma'am? Saan na ka mapan makipagent? Tapno mabalin ko ti agbikini, wano ag miniskirt, wano ag shorts iti nakakitkiting. Anya? Mangin insulto ka kadi? Sinong batak lang ti imbagam, ma'am? Diyak may turag ti agkawas iti kas iti kawasyo. Ayan ka din ni boss? Adda na panan na meeting. Umay to inton madamdama. Ita, tadda ka matyaangan. Sikan ti mangurnos kadagito'y a files. Areglado, ma'am. Naalamot gayam akas clerk jay probinsyana. Daan dagiti kawas na. Kan saan adesente? Pinadas ko. Takanayon ngamin apapanawan ni Sir Sanjo dagiti babae ang naasidag kan kuana. Barang sana kas day a probinsyana. Angam, amangan mo't no saan ang magustuhan ni Sir Sanjo ti panagkawkawas ti probinsyana. Pangkitaan no papanawan namanan. Makita ton sumangpat ni Sir. Amangan kit di, no di na kaya ti panagkawkawas ti babae. Naku na ti babae. Asaan at ikawas na ti pangkitaan iti kabailan na nga agtrabaho. Sa bagay, at damat kit di kalintagan na. Naornos dagiti files ko. Agyaman no nagustuhan nyo, sir. Si kagam ti imbaga ni Laika akabarbaro a clerk. Uwan, sir.
Imbaga ni Ma'am Carla nga isimpak dagiti files, iso nga insimpak, sir. Kunak no ni Carla tinang isimpa. Iso nga minti binilin ko itay, sakbay apim manawag. Ayan na ka din. Saan ko nga amo, sir? Rimormot itay? Kunak no ni Carla itay tiadda di talamisaan. Saan ko nga minan at tinaryaw itay? Sir? Mabalin ko ka din nakitaan dagiti files iti computer, tapno amok ti aramida? Okay, barang no nalaklaka ang makasuro ka, ngam dagiti muna a clerk. Saan nga min ati trabaho datin into na renda, no di siyak? Ha? Anya ti kaya tiyo asawan iti da kayo ti into na renda, sir? Inaramid mo ka din, tinsingasing ko nga aramidam, anak. Masurunak nga rod, mami. Ta dinilaw na ti kawas ko. Dinilaw. Nagmayat tupay. Makita ti kinaseksim iti kawas mo. Jakman amo iti daydi alalaki. Baklan samot. Bakla nga ta? Padasam lang tapakitaan iti motibo. Tapnumat nag iti palabog ta. Unak no pagawidin na ti probinsya na akabarbaro a clerk. Ngam saan mat? Napintas ka di day ta, clerk? Napintas ko ma, no ayusan na ti panagkawkawas na. Saan mat talos siyang? Saan ka apaatiw iti day ta, clerk? Napintas ka. Ikagumaamkit di apatinagan. Hello, anak. Kumusta kan? Nakabiro ka din iti trabaho. Wanang, may saak a clerk, iti bagbagak a nagaplayak adakkel a kumpanya. Nasayaat nga rod, anak ko. Sapay ko mata nasayaat dayta anastrikam at trabaho. Sapay ko manang, nabiitak pa'y matanang rugi. Yak pa'y nakita nga imisam ti boss ko. Ngam ti kadwak iti opisina ti maditi aramid na. Dayta maditi aramid na tiliklikam. May mayat matlaang ti awan kagura, wano kaapam. Wanang, sa anak mat nga apira. Wan matkit day, anak ko. Ala, maturog kan, tapno makainana ka. Adama ng trabahom inton bigat. Sige, bye, anak. Adda kan diti opisina? Nasapa pa'y man? Imbag dyan nasapa, ngam ti maladaw. Ala, punasan man nga rod ti lamisaan ko. Nagtapok. Pinunasa kong tilamisaan mi ka ni Sir Sanjo. Saan mat siguro apat tilamisaan mo? Kat siyak ti mang punas? Apay di mo inraman at pinunasan ti lamisaan ko. Clerk ti trabahok ditoy. Saan kat a janitress? No kayat mo, ipakadam ka ni Sir Sanjo. Tamangala ka iti janitress mo. Addan to aldaw mo kanyak si ka probinsyana. Aldaw? Kaano day tang aldaw? Anya ti aramida? Ha? Saan ka makaawat? Awan amom! Na-review mo ka din dagiti bookkeeping records ti kumpanya. One sir, isa na sapaak na imay tapno ma-review. Good job. Isarunom ngayon ko dagiti kabarbaro aday tayo. Inrogi kon sir. Kaya tso ka din nga i-forward kon iti computer yu tinalpas ko, sir? Okay. Tapno makitak mat diti computer ko. Sige sir. Aday ta? Forwarded, sir. Mabalin nyo nakitaan. Ang kape kayo kadi, sir? Busy kami kini Jasmine. No time for coffee. Di trabahom ti kitaan. Owan, sir. Addan to aldaw yu ato. Saan mata pinapanaw ni Sardi Kabarbaro a Clark? Dayta nga ron ti ururayan mi kanilay ka ama pasamak. Addan samot milagro ama paspasamak ah. Italang mat daytoy. Apay mo't amilagro ako nam. Milagro ah. Ta medyo nabayag basitan ti Clark na. Sigud kad agsukat adagos iti Clark. Ang mga no napuskol ti ropa ti probinsyana. Isuasaan ang makarik na. Anya pa'y ngay no di kasta. No naimpis lang ti rupa na akat nabayagan aapim manaw. Kano nga tamanan a pasukatan ni Sir Deji a probinsyana, Clark? Urayan tayo ti sumaruno ang mapasamak.
Sigurado apapanawan naman ng dayjay. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetay ita alawas a napauluhan. Probinsyana, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, guwapo ngam suplado ni Sanju a CEO, ti may sa kumpanya. Ado ti babaeng agkras kenkwana. Ngam kanayon nga agsukat iti sekretaryana. Nag-apply nga ron ni Jasmine kas clerk. Kat naawat na ito'y. Simple lang daytoy abalasang ngam nagagat kan napasnak iti trabaho na. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay ita alawas a napauluan. Probinsyana, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Anya ngay, no di kasta. No naimpis lang tirupa na, o di nabayagan na pimanaw. Kano nga tamanan na pasukatan ni Sir Daiji a probinsyana a clerk? Urayin tayo ti sumaruno a mapasamak. Napintas nga agpaiso di probinsyana. Hangam, nagsimple matlaunay. No sino pa'y tinagsimple? Isumat ti bimayag iti opisina ni boss. Baliktad tininamnamak a mapasamak. Kunak no mapapanaw a dagos. Hangam saan mat? Saan ko ba'y kumapastragan dahi jay iti damo na ti imay? Ngamadlaw nga damat utag ti probinsyana. Daytoy tinapintas nga arwatam ita amapan iti opisina yo. Tapno mapansin na ka ti boss mo. Nagayad a bestida. Kaslagawn. Long dress lang mat daytoy. Di na kaya tinakiting takuna na kurang titela na. Di ipakitam ti sobra titela na. Nagayad. Sa bagay, ang mga nukas ti kayat na. Nagayad a bestida. Pag tinulungan ta nga aramidan ti amin, tapno matagikwam ti boss mo. Wan, mami. Baknang ko naman. Kan pantasya ti babae, gapu iti kinataar na. Nagmayat nga tan, numaysa kan tumat a boss iti kumpanya. Adon to ti umapal kanya, no mapasamak dayta, mami. Iso nga rod nga ikagumaam, tapno mapansin na ka. Di mo sardayan. Pagserbiam iti husto, tapno masursuro na ka nga ayatan. Adda ka di dinarayam a party, sakbay nga imay ka ditoy? Party? Ha! Ignorante ka talaga. Party ka di laang ti pangaramatan iti long dress. Sa bagay, bagay mo matket di. Ad-adda pimintas ka. Imba, tanakitam ti kinapintas ko. Ah, awan ka di pa ni sir. Awan pa'y matitay si Mang Patak. Madamdama pa'y siguro. Kanayon ka abisi nga gin-encode. Ado ka di pa'y ti encode mo? Impay-encode nga ni Sir dagiti ka barbaro a files. Ada hard copy nga intad ti ka meeting na. Di da intad ti soft copy. Na-misplace sa kano ti flash drive na. Laika, adda ka di ag-birthday ita dito yung kumpanya? Taapay adamagam, no adag birthday. Nakita ka ngamin ang nakalong dress ni Carla. Oray siya, nakitak mat. Damagak ko maitay, ngam husto mat na nakapanaw. Saan samot nga ita ti birthday na? Anya nga tati selebrasyon na, tanaglong dress. Apay adi mo dinamag kankwana. Saan ko matan adinamag? Si kamutan tinalagip ko pagdamagan. Adda siguro sa bali ang makagapo. No apay ang naglong dress. Good morning, sir. Good morning, sir.
Saan ka di a maternity dress ti awag di takawas mo? Masikog ka di. Sir? No masikog ka, mabalin mo ti mangala iti maternity leave mo. Ni, saan mo't sir? Sa anak mo't masikog. Balasang akpay nga awan surok awan kurang. Apay nga rod anak ka maternity dress ka, no saan ka masikog. Jasmine, in-forward mo ka din dagi tinalpas mo anayin code. In-connect kun iti server, sir. Adan iti computer yo, dagiti nalpas ko ana encode. Good job. No apay nga min anapukaw jet tao ti flash drive. Napansin na ka siguro ti boss mo, gapo iti inted ko along dress mo. Imbaga nakit din ang masikog ka no ti agbado iti kasjay. Maternity dress ka no. Anya ang maternity dress? Tinasamat amo ti lablabidan na day ta boss mo. Kinatawaan nakpay aje probinsyana. Ha, masurunak. Agpadadangaro, dadida amo ti mota. Awan lang amin ti di kay bagbaga pagkawas ko, mami. Napintas mati dinait ko akawas mo. Nangina pa'y ti tela day jay. Uray nang nina. Kaimbagakit din jay boss. Ano ka naman si Kuga, ket mabalin ko ti mangala iti maternity leave ko. Anya, maternity leave. Dakkel ka di ti tiyan mo, ta ibaga na ti kasta. Ay, makapasuron da at tao. Awan sakit rit na ti sinalbang. Bakla ang atang. Hello, anak. Nakaawag ka mat. Kumusta ti trabaho? Nasaya atakmat nang. Uray ka na yun anak kami so ti boss ko. Di na pa'y mat binabalaw ti trabaho kwano gapuana. Nasaya at matngarod no kasta. Ngam apay nga imbagam akanayon anak kami suot ti boss mo. Diyak pa'y nga rod nakita nga imisam nang. Di nang samot amo ti umisam. Ang mga nooray si ka, kat di mo isuman. Iso asaan mat nga umisam ako nam. Iso kumaati umo na nga umisam, sakbay nga isamak nang. Iso ti lalaki. Ay, wan gayam. Ada impawid ko akwarta. In kayo alaan iti remittance center. Nagyaman anak. Igatang ni tatang mo iti abono, kan pesticidio. Gumatang kayo matan iti sidaan kan masapsapol yo, nang. Sige, mapana ko na iti trabaho. Bye! Agyaman akmanin iti impawit mo anak. Ala, agan-anad ka akanayon dita. Congratulations, Jasmine! Abay ka di ma. Sa anak ang nagkamali ang nangalakan ka akas clerk. Di na ka pa'y pinapanaw ni Sir Sanjo. Apay ko mapapanawan nak, ma'am. Awan mo ti basol ko kankwana. Amom ka di, nga ado kami amas-mas daaw, no apay adi na ka pinapanaw. Awan pa'y nga ti nakapagbayag a clerk na. Anya ka di ti basol da, ma'am? Di da ka di amo ti ag computer? Amuda, ta nakaturpos damat. Nga may sa ti amumi ang makagapo. Anya ka di day ta makagapo, ma'am? Ti kang runaan, ti kagura ni Sir, ti garampingat. No ti babae ti mangipakita iti motibo, kagura na. Kasta ka di, ma'am? Ay, saan ko pulos nga inaramid day ta, ma'am? Iso nga imbagak, asa anak ang nagbidot ang nangalakan ka. Akas clerk na. Sika tay imbaga ti anak ko aka opisinaan na. Agpahisugayam alos siyang ti tsuram. Ha? Amudak na na? Asino kayo? Kan asino ti anak kayo? Saan nga importante amamunak? At da idi pa nagsabat tayo. Kat naibaga ti anak ko asika ti kabarbaro a clerk ni Sir Sanjo. Ada ka di ibagayo, nana? Awan, no apay ba't nga mina nagsabat ta iti dalan? No diya kagkamali. Ni Carla ti anak yo. Ta, agkakaingas kayo iti lang kan ugali, nana. Anya kumama, tinagpadaan mi iti ugali ako na. Basta da nagpadaan nyo, nana. Nagkamali ka di iti imbagak? Ani Carla ti anak yo?
Nana? Anak ko ni Carla. Ngam, anya ti ugali mi anagpada ako na. Ah, da kayo magayam, sir. Good morning. Adaman damagag. Tumboy ka din ni Jasmine. Sir? Apay, adinamag yun no tumboy, sir. Dinamag ko lang, met. Duma nga min kadagiti naglabas akadwak iti opisina. Ah, di kay maawatan, sir. No ti klase ti panagkawkawas na, dinilaw ko idi nag-apply. Ngam kunana, asaan ka no nga iti kawas ti pakakitaan iti laing nga agtrabaho. No di kat iti aramid. Imbaga na ti kasta. Yes, sir. Mabalin ko akid dawan, abaliwan na ti panagkawas na, no iso ti parikot yo, sir. Agpay sumat kit iti imbaga na. Pulido ti trabaho na. At dala pa ka insulto ak. Ha? Anya ti kunayo, sir? Jack na awatan. Ha? Awan. Sige. Panawan ka pa dito eh. Nay, at da kagayam dito'y kantain. Nga mariribukan kan samay. Apay, mamlay ka. Pampanunutag man ti saludsod kanyak ni Sir Sanjo itay. Anya ka diti sinaludsod na. Apay amasak ng kaunay. Apay adamagan na, no tomboy ka no ni Jasmine. Gapo ka di, takas di ti panagkawkawas na. Ang madlaw mo ta babae. Ay, maburbur siya anak, no apay akas jay ti saludsod na. Saan ka di a weird day jay saludsod? Pagkunamat, Tigargaraw ni Jasmine kat saan mat alakyan. Ti tomboy kat kasla lalaking agunggunay. Apay adamagan na no tomboy. Nagsabat kami iti ibagbagam alosyang. Imbaga nakit din nga awan nagdumaan ta iti langa ken ugali. Mother like daughter ko naman, Mami. Sa bagay, ngam sabalimat ngamin ti panangibaga na ta medyo umisampay. Awan ka is ka na daya at tao, tapno pagsaritaan tapay. Wan ba't kit di agpanunot taman kit di iti aramidan ta. Tapno kagura ti boss mo. Kasano ko, Mami? Isu nga rod ako nak nga agplano tano kasano. Di ko mapapanawan ti boss yo. Tapno si kalaan ti kanwa na iti opisina na. Ngam ti question. Addaam mo na iti computer asaan ko nga mo. Ti may papan iti server. Tapno mapan iti sabali a computer ti files. Agpaisuro ka kan ko na. Inton amumon, isunto. Kasano ka di ti aramidan may papan iti server, Jasmine? Isurunak man, kabayatan nga awan pay ni sir. Saan ka di nga amo ni Ma'am Laika? Asaan mo nga amo dayta? Dinamag. Sa maysa, itala ang mata ito'y. Abay nga da ka dito lamisan ni Jasmine. Ingkay dyan lamisan mo. Takitaan dagiti appointments ko itangal daw. Oo, sir. Jasmine. Nalpas mo ka din ti papaaramid ko. Uwan sir, nalpaskon. Adamat nandita computer yo. Good. Masapol ang makitak. Tapno amok ti i-present ko into nagkita kami iti business partner ko. At yung tugot ko nga lutok amakan dito, sir. Naimas da iti amerian ka. Kalkalpas ko ang nagmerienda iti naggapwak a meeting. Kanan nyo laangan kini Jasmine dayta. Adamat balon ko dito akan kanan, sir. Luto ti probinsya daytoy. Ha? Luto ti probinsya? Kaya't ko aramanan dayta Sige sir, taikan kayo. Manmanong ada magatang akas to dito syudad. Anya ka di daytoy? Nagbanglo. Kalamay dayta sir. Nailuto itinyog. Iso na banglo. Nabanglo nga peso. Panagkita. Naimas dayta.
magustuhan na kadimot laang dyan luto. Idi imbagak nga dain luto ka na imas. Imbaga nakit din analpas ka no anag merienda. Anya, di nakadiri namanan. Imbaga nakit din nga itad cooking ni Luciang. Kat, intad mo ka di? Saan, mami? Nambarak. Idi inruar ni Luciang ti kalamay na. Imbaga nakit din anabang lokan na imas ka no. Ay, surun kon. Anya, palpak ka di manan tinapanunot ko. Ngam, iti da ito'y sumaruno. Saanen apalpak? Anya ka di manan tinapanunot yu, mami. Amangan manan no palpak. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan a denggen, tituloy te seryetay itaalawas a napauluan. Probinsyana, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, mas daw dagiti empleyado iti kumpanya. Tasan pa'y la pinapanaw ti CEO ti probinsyana. Iti ayan mat dagiti aginaad da Clarita ken Carla. Ikagkagumaan dati mga remedyo no kasanuda ang mabaniitan ni Sanjo. Tapno mairaman da iti kinabaknang daytoy. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay wita alawas a napauluhan. Probinsyana. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Anya, palpak ka di manan tinapanunot ko. Ngam, iti da ito'y sumaruno. Saanen apalpak? Anya ka di manan tinapanunot yu, mami. Amangan manan no palpak. Masapul ani Hasmin ti padaksam, tapno papanawan ti bosyo. Anya ti aramidak amang padakis kan kwa na, mami. Daita ita ti panunutek analaing. Masapul nga agbalig ita. Saan nga tang agkibaltang manenday ta ang mapanunot yu, mami? Saan ba't siguro nga agkibaltang? Agbalig ita itan. No apay mat ngamin nga imay daya probinsya na alosyang. Dumten ti aldaw, apumanaw dayjay alosyang. Siya ti kaunaan dito opisina. Aramidak man timbaga ni mami. At the flower vase dito ay nga dakarga na danom. Ikabil ko iti nga 20 lamisaan ni boss. Aha. No punasan ni Jasmine ti lamisaan, masagid na ti flower vase akas lasarmin. Matuang lakit di, kat mabasa dagiti papeles iti lamisaan ni sir. Makapungtot lakit din ni sir. Sigurado apapanawan na. Rumarak pa dito eh. Madamdama, adan ni Losyang. Nasayat met, nuin mo na ni Carla. Tapno maisagana na ti papeles, sakbay asumrakak. Good morning, sir. Ada kayo matgayaman. Sige tao muna ki di opisina. Inakpaisim pa dagiti papeles iti lamisaan nyo, sir. Imunan. Di nakman la inuray. Mapan na kano isimpa dagiti papeles iti lamisahan ko. Apay nga taan na sa irak iti pinanawan nak. Di nakadikayat, ti makikuyog kanyak. Ay, sir, good morning. Itay pa ngayon muna ti sekretaryayaw. Nuin mo na, kaawatan na naisagana ng dagiti papeles iti lamisaan ko. Ay, nalabit akas ta, sir. Itay pa'y matalim mabas ditoy. Good morning, sir. Adda kayo matgayaman. Agkuyog tama pan iti office. Itay kakanupay matasimbang pet.
Naisaganam ka din ti papeles iti lamisaan ko? Ah? Ay, kwan, inuray ka pa ngamin, sir. Nakitak mo't akap ka pa ni Jasmine. Isagana na siguro mo. Imo na ka lang aruden? Apay nga inyuray mo pa'y kan kuana. Ditakan. Dinardaras na ni tinagna. Pinanawan na kit din. Ha? Bastos. Darasak, tamapanak matan iti opisina. Ay, natinag ti flower vase. Apa yung kabil da iti nga to ti flower vase. Oh, anya tinapasamak? Ay, tinarawid mo. Sayang tinapintas a flower vase. Sino tinang ikabil iti flower vase iti nga to? Sika siguro, ah. Adda dita iti kalman idi nagawid tayo. No siyak tinang ikabil, amok nga da dita, kat saan ko kumaan na sagid. Alangan mo't ani sir tinang ikabil. Jasmine, agdardaran ti imam. Sorry, sir. Diyak ngamin amo nga ikabil da iti nga to ti flower vase. Kitak mo tayo, imam. Ha? Saanan, sir? Basit lang da ito eh. Adapan nyo dito eh. Ha? Yag mo, tapunasak tadara. Saanan, sir? Siya konti mang punas. Siya akong kunakmet. No di mo pala ipapunas ka nga ti imam. Bagkatan ka nga ipatugaw iti lamisaan ko. Asino tinakita yung nga imo na asimrek iti opisina kitay? Apag iso nga oras ti trabaho, idisimmang petak, sir. Saan ko ang nakita no asino ti mo na? Apay ka di, sir. Siyak tinaudi arimwar iti opisina iti kalman. Nakitak pa iti flower vase iti lamisaan. Ngamitay bigat, addan iti nga 20 lamisaan. Adda ka din napasamak, sir. Natinag ti flower vase ket nabuong. Flower vase pa'y day di mamaday jay. Apay ang natinag, sir. Nakita nga awan basol ti nakatinag. Jay nangikabil iti ngato ti aking basol. Talo kayo lang matasumsumrak iti opisina yo, sir. Payaban man ni Darwin Agard ditoy. Ariglado, sir. Inakayaban. Saan ko kuman napagtaktakan daytoy? No agpudno ti akin aramid. Kagurak ti ulbud a tao. Nalakalaang matamaamuan no asino ti ulbod. Ipareview tayo ti CCTV, sir. Isungarod nga ipapaayab ko ti gwardya. Takitain tayo ti CCTV. Imbaglakid din. Tada CCTV. Oh my God. Adamot gayam CCTV. Kasano itan? Ni, apa yan, Ma'am Carla? Agkalingatan ka matan. Saan matan na po do, tada aircon? Sir, ang mga no naingatok ti vase, idi po nasa kumatilamisaan. Idi kwan, napanak i-JCR. Hustumat nga da kayon. No itay pa'y ko mga imbagam. Saan tayo kuma, anataktak? Sorry sir, saan kong ingagara? Nalipatak siguro. Apay anaaramid mo ti kasjay. Anya ti panggap mo? Diyak ninamnama ang malipatak, sir. Basta ti amok, kat ang mga no naingatok idi punasak kumatilamisaan. Idi napanak i-JCR, diyak gayam na isubli sakbay asimrak kayo, sir. Ikang ka pa iti may saagon daway. Ngem no at dapay saan ko akayat ama aramid mo. Ikaten kan dito'y kumpanya. Oo, sir. Agyaman ako na iti kinasingpat yun. Nagsingpat kayo, sir. Jak kayaten ama ulit pa'y daytoy. Hello, Jasmine, anak. Nakaawag ka man. Di ka di makaala iti bakasyon mo. Sa bagay, nabiit ka pa'y laang di ta trabaho. Awan pa'y makatawin mo. Kuha nga men, anak. Masakit ni tatang mo. Kat kaya't nakakano ang makita. Ngala, ipadasam ti agpakada anak ko. Mangi-file ka iti leave mo. Ay, oo na, anak. Mailiw kami nga minkan ka. Nala, ano sam nga ro ti agbakasyon, anak?
Ang mga no iliw ni tatang mo, ti panagsakit na. Sir, mangifailak ko may ti leave. Masakit ka nung amin ni tatang ko. Sa dino ka diti probinsya yo? Ija Isabela, sir. Adayo ditoy. Kaano kang agsubli? Sapay ado ti aramidem ko ma. May sa alawas ko ma, sir. Nagbayag maten. Awan ngamin ti mga ramid kadagiti aramidem. Damat ni Ma'am Carla, sir. Kanayon mat nga da ka malina. Sukatak ko man ket. Isumat lagayam akanayon nagpaisuro kanya. Sige. Palubusan ka. Basta agsubli ka after 1 week. Uwan, sir. Agyaman na kiti pamalubos yun. Agbakasyon ka gayam. Nasayaat mo. Madlaw ko kat maragsakan ka. Maaramid mo ka di amin arumbang na aramidan ija opisina? Di mo amo ti dagduma, saan ka di? Apay, si kalaan kaya daam muna. Sapay ko mga rod, tasana ka maurnungan iti aramidan intun sumang petak. Rumpang laang nga aramidam, tatrabahom kat nga rod. Sabali mat ti aramida. Ngam no siksikat ya day ti opisina, saan ka di arumbang na aramidam? Tasi ka ti mabati ditoy? Noan niya ti ipaaramid ni sir. Iso ti aramida. Sikat ti makaam mo. Ijay ko mga min probinsyayo ti rumbang apagtrabahwam. Saan adito'y syudad? Uray probinsyana taad da kabaelak, asaan mo akabaelan. Agmano aknang. Dakamot kaya mo anak. Apay adi mo imbaga ta sinabat na ka kumaijay ilay. Kaya't kayo nga rod asorpresaan nang. Ayan ka din ni tatang. Ada iji kwarto. Kanayon ba't nga gurgurikor kan aglaladaw? Intan ija ayan na, barang sumaranta. Wadang, ngam isimpak pa dagiti ginatgatang ko. Amang ano itaray ti aso, wano pusa. Saan ka di anak ko nam, anaungat ti bus mo? Naku nam ngamin na di na amo ti umisam. Di nan samat ngamin masangot ti umisam. Takanayon ama kumikom iti sangot ti computer na. Ay katuan talaga akas ta ti mangup opisina. Computer lata ti sangsangwan na. No awanan jay losyang ako nam. Mapankan iti opisina. Nagsapakit din ngay, mami. Masadotak pa eh. Tapno maka-make up ka, sakbay asumang pati amom. Madlaw na ita ti pintas mo, taawan sa bali iti unag ti opisina. Sa bagay, makaretouch sak analaing, sakbay asumangpet ni Sir Sancho. Lalaingam, tapno agbalay kita. May sakan tumat abos no madanon ti tiyempo. Nagmayat nga tamat ti maawagan iti boss. Mabalin kumat aban ni kesan dagiti empleyado. Isu nga rod nga ikagumaam. Aramidan tati amin, tapno matungpal day tatarigagay. Okay, inak nga rodan, mami. Agpapinta saksakbay asumangpet ni Sir Sancho. Masapul asika akanayon ti kapintasan iti imatang na, tapno ma-in love kan ka. Madama ti retouch mo? Saan ka di amay mayat? No isagana mo dagiti pirmaan? Ay, sir, kunak no saan kayo pa'y ngamin asumangpet? Apay kumaasaan ka sumangpet, ket ado ti pipirma ak apapeles. Sabali matiin into na rem, tatimat agmamaat. Ay, sige sir, isagana kon. No ni Jasmine, nakasaganan dagita. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetay ita alawas ang napauluan. Probinsyana, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center.
iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, palpakmanan tinapanunod dagiti agina. Aplano da amang padakas kan ni Jasmine. Inikan nga rod ni Sanjo ni Carla iti may sapay agundaway. Iti may sangal daw nga agmaymaysa ni Carla iti opisina da naglib ni Jasmine. Madama ti retouch da itoy, ibisin mangpat ni Sanjo. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay wita alawas a napauluan. Probinsya na, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Apay kumaasa anak a sumagpat. Ket ado ti pipirma ak apapeles. Sabali matin into na rin. Timat agmamaat. Isagana kon, sir. No ni Jasmine, nakasagana dagitan. Tuladim kumamat ti kinapartak ni Jasmine. Ikagumaak ng artapan ni Jasmine, sir. Aramidem, no kabaalam. Panagkunak, saan mo ama artapan? At damat pangatiwakan ko na, sir. Wen, mamati ak nga atiwem, no iti pa nag-make-up ti saritaan. Ta saan ket nga rod nga ag-make-up? Natural, ti pintas na. Dakmatan makit-kita ti probinsya na. Pinapanaw ka di manin ni sir? Naglib, tamasakit sa kano ti amana. Tingamin na mo kat saan nga agbayag day di a probinsya na iti opisina ni sir. Isulang tinakapagbayag iti opisina ni Sir. Uray mat ket di ni Carla Aldaw lang mat tinunaan na iti day di a probinsya na. Kunak no papanawon ni Sir Dayja Akarla. Gapo iti panakabuong ti base. Ngam di namat pinapanaw. Nagasat pay laeng. Tainik ka ni sir iti may sapay agundaway. Noan yakat at tinaknakan na. Tay naramid na dayjay. Amangan no agpaiso ti kunana. Analipatan na lang ngayon subli. Siguro, di tayo mo't maliklikan ti makalipat no maminsan. Agi padamag kadagos, no anya tinapasamak iti opisina yo. Mayat ka di matlaang ti resulta tinaramid mo? Saan, mami? Imbaga nakit din at ikano agpapamaatin into na rak. May mayat kano ni Jasmine, ta natural ti pintas na. Apay anay raman pay ni Jasmine iti saritaan yo. Kat awan mat ijay opisina yo day jalo siyang. Day talaunay ti pakasurunak. Uray awan day a Jasmine. Kanayon pay laang amadakamat tinagan na. Madasakit diferensya ti panagkita ti busyo. Di na ka makita. Ngam day jay alos siyang makita na. Isu akasurun ko day jay alosyang. Noan niya nga tati addakan kwa na Mang panunot ka pa iti sabali a pamuspusan. Tapno dinan malagip day jay alos siyang. Jasmine, sika ka din day ta. Siyak day to, sir. Saan ka di anak kalib pay laang ni Jasmine? Kunak no ni Jasmine itayan. Idi nga nakita ti rubber shoes mo. Kasmat iti rubber shoes na. Baro day to rubber shoes ko, sir. Saan akas iti rubber shoes na ako nam? Di mo pa imat inyin code dagiti kabarbaro a files. Ay, irugi kon, sir. Sabali nga min di inyan code ko iti kalman. Manupay nga aldaw. Sakbay asumangpat ni Jasmine. Jasmine la aminan. Makapasro. Madlaw yu kadi akanayon analiday ni sir? Kaslakas ta nga rod. Adda nga ta parikot na. Nalabit. Nalumabas dito kat nakadumog ang magmag na. Nakabulsa ti maysa nga ima na iti pantalon na. Timot maysa, nakabitbit iti portfolio. No amo ka sumungad. Umunagak diti opisina. Taamangan no pagpupudutan na. Anya nga ta nga agpaiso ti parikot na. Imbaga na kumakada tayo, tapno amo tayo. Amangan mat no personal abanag. Iso adi na ibaga. Sa bagay. No parikot iti opisina, ibaga na kada tayo nga empleyado. Nabambanugang. Ado ti naramid ko iti opisina.
awan ngaming kadwak. Saan ka di amay mayat? No awan ka dua. Tapno dua kayo laeng ka ni Sir Sanjo? Ngambukudak matitrabaho, mami. Makabanog, makapa-stress. Nang runa no ipaulit na kinaramid ko taadda ka no kamalina. Ipaulit na ko nam? Wan, mami. Ibaga na mistake ka no, kat pasukatan na. Kasta ka di. Kasi kamot nga rod. Uray ko numaban ni ita. Tapno aggibos matan ti panagan-anos kung agtrabaho iti opisina. Basit lang nga ano, sen. Awan papanan na, no di maban ni itam to. Saan ka di amay mayat no dito'y kalaangan probinsya nga agtrabaho? Iji kabisira no iso, taas asidag. Ngam sayang di trabaho, nang. Mayat pa'y ti sweldok ijay. Hinggam adayumat ngamen. Sagpaminsan ka laang agaw awed. No lakat makakita ak iti na nga to asweldo. Padasat to ti umalis, nang. Diyay ngamin ka adayuna. Oray saan unay ana nga to ti sweldong. No lakat ka na yun ka nga agawid dito. Aganos tayo pa'y basit, nang. No makaurnungak, oray ag negosyo ak tulaang nandito'y lugar tayo. Mayat mo't ka ti ag negosyo no maigasatam. Iso nga anusan nyo pa'y basit no madayo ak manen, nang. Anya pa'y nga rod. Di kas talatan anak ko. Apay akas to iti marikriknak. Apay asap sapulen dagiti matak ni Jasmine. Gapong ata, tanakapsot ni Carla ang mga ramid ka dagiti ipapaaramid ko. Amin na nagbalin na clerk ko. Kinagurak no mangipakita da iti motibo. Nababati pa nagkitak no kasjay ti babae. Kasladida nakakitkita iti lalaki. Iso nga dagurak iti kakasjay babae. Ngam ni Jasmine. Diyak pa'y nakitaan iti kasjay akababalin. Nakakonsentrate latan iti trabaho na. Saan at tumalangkyaw. Laika, kita man ti biodata ni Jasmine. Saan ko akinit kita idi? Ken awan ti cellphone number na kanyak. Mabait lang, tabiro kak, sir. Yag konto iji opisina yo. Biro kam itan, taurayag. Kayat ko makita adagos. Sige. Pakitak iti ayan dagiti records ko, sir. Atoy, sir. Alakon, agsubli ako ni di opisina. Dinardaras na nga inala sa pimanaw. Apay nga ta. Laika, agdardaras mo't api manaw ni Sar. Anya tinala na kan ka. Jayman biodata ni Jasmine. Jack maawatan no apay nga inala na. Di na dinamdamag. Itatawan ni Jasmine, sana inala. Itapay, sa interesado iti biodata ni Jasmine. Saan ka di adi nakabibiyangan? Nukas dyan nga ag-interview ka iti aplikante. Mas daawak nga rod no apay. Amangan no kayat nalaang amaamuan ti lugar, ken daddo mapay ama ipapan ka ni Jasmine. Idi pa'y ako madamo ni Jasmine ti simrag, kat kinitanan dagita. No anyaman ti panggap na, iso lang ti makaamu. Sa bagay, awan bibiyang tayo ijayan. Ang nakaskas daaw man. Anya nga tagibasbasaan ni sir. Inruwar na ti cellphone na. Kasla damot saksakaran na. Ilipas mo dahi tar aramidem. Adala ang awagap. Uwan sir, matungpal. Agawaan. Rumuharak biit, nakapsot ti signal dito yung unag ti opisina. Sige sir. Kita man tinakaparabaw itilamisaan ang binasa ni Sir Itay.
ba yung data ni Lusyang? Apay dito eh. Di ka di cellphone number ni Lusyang ti sinakar na dito eh. Hello, asino ka di daytoy? Hello, Jasmine. Kaano ka kading agsubli dito yung syudad? Dandanin malpas ti bakasyon mo, saan ka di? Da kayo, sir? Ni, saan ko nga intad ka da kayo ti cellphone number ko? Sana napateg, no sa dino tinangalaak iti number mo. Damagak lang, no kaano kang agsubli dito eh. Kuna ni nanang asa anak kanon nga agsubli dita, sir. Adayo nga min dita. Saan ka nga agsubli, kunang? Kasama timbaga ni nanang ko, sir. Please, agsubli ka kuma. May kawak, manipod di ka makitkita. Ni Sir Matt, itaman pa'y amang rabak kayo. Sana ka mangrabrabak, Jasmine. Kasapulan ka unay dito eh. No kaya't mo, umayak dita. Tao may kasukunan. Ha? Saanan, sir? Bye! Asino ka di tinakasaritam iti cellphone mo, anak? Tibos ko, nang. Mas daawak ta inawagan na. Ha? Ang mga noado ti ipatrabaho na kan ka. Nalabit. Ngam ti pagsidaawak. Umay nakkanusukunan ditoy. Ay ngam adayo ditoy. Sa maysa, adayo ditoy iti ili. Malaksid ano ijay ti pagsabatan yo. Mayaw awan to lakit de. Ipapilit namot nga umay. Nakasagana da ka no iti driver na. Palubusan da ka di pa nagsubli di syudad, nang? Anyapay nga ino di kasta. Basta ka na yun ng kumamot at agbakasyon ditoy. Nulakat palubusan dak nang. Matungpal ti kayat yo. Panagkunak at nasingpat ti boss mo. Apay nga umay nakasukunan. Boss, idinto ta empleyado ka lang. Mas daawak nga rod nang. Kasladyak mamati. Kateks mo nga roday tabus mo. Ta ijay ile ti pagsabatan niyaw. Awanak inton bigat, ada papanak. Papanan nyo ka di, sir. Mabalin amamuan. Awan mat ngamin tinaka-schedule a meeting nyo ita, sir. Mapanak iti probinsya. Inak matagpasyar. Probinsya, sir? Itaman tay? Adda ka din nakaskas daw itimbaga. Basta aramidam ti instruction kung aramidam. Matungpal, sir. No adda umawag iti telepono. Ibagam nga da importante anapanak. Kasano ka-importante ti papanan nyo? Ta ijay probinsya pa, sir. Importante launay ti gagaraag ijay. Apay nga tang aday ti lamisaan ni sir ti biodata ni Lusyang idi kalman. Idi kwan, kuna na nga awan kano ita, tamapan ijay probinsya. Anya? Apay ka no? Dinamag ko, ngam kunamat ni sir anapatag kano ti gagaraan na ijay probinsya. Saan nga ta nga ijay probinsya ni Lusyang tinapananda? Asino kumaday jay alos siyang apagtaktakan ni sir iti oras na. Wen batkit dia? Naira na la siguro a probinsya tinapananda. Nga saan nga iti probinsya da ijay a Lusyang? Nga mas daawak man, mami. Apay ti biodata ni Lusyang nga aday ti lamisaan ni sir. Napanain nalaki nilay ka. Ti ba yu datam? Adda ka di iti opisina ti boss mo? Ti amo ket awan ijay, mami. Diyak pa'y mat nakita ijay. Apay nga tangay. Madin samat dayto yan. Adda samat jak magustuhan ang mapasamak. Hello, sir. Ayan nyo ka din. Asidag kami ni Tiling ngayong bagam. Pagkitaan mi ka. Adak iti gasoline station iti crossing, sir. Apagiso nga rod. Agpagasolina kami pa'y. Adayo kayo kadipay, sir. Asidag ka nun. Kung natin nagdamagan mi. Sige nga rod, sir. Agora yaklatan ditoy. Bye, sir. Naimbag tadi kami narigata na ng biroken ka. Adayo talaga ti probinsya yo? Ada ka di sa bali ang ginagara yo dito ilimi, sir?
Awan sa bali, Jasmine. Sikat ti kapatgan agagarak ditoy. Sir? Agpaiso ka diting bagayo? Iti anya agapo. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetay ita alawas a napauluhan. Probinsyana, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagbakasyon ni Jasmine iti probinsyada. Nakarik na ni Sanjo iti iliw, kan pandakaikawa. Sa pulan dagiti matana ti kaadda ni Jasmine. Inala na nga rod ti biodata ni Jasmine. Kat inala na ti cellphone number daytoy. Inawagan na nga rod ni Jasmine. Kat imbaga na amapan nasukunan daytoy. Nasdaaw unay ni Jasmine, ngam awan na aramidan na. Nakadanon nga rod ni Sanjo, iti ilida Jasmine. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Probinsyana, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Adda ka di sa bali ang ginagarayo dito ilimi, sir? Awan sa bali, Jasmine. Sikat ti kapatgan agagarak ditoy. Sir? Agpaiso ka diting bagayo? Iti anya agapo. Saan ka kumamas daaw? Basol ko ka di, no kailiw ka. Mas daawak una iti bagbagam, sir. Imposible daytoy. Saan nga imposible? Kaya't ko amapan tayo iti lugar yon. Ha? Kaya't yu timapan iti balay, sir? Nanumula ang ti balay mi, sir. Saan at ti kinanumuyo ti kapatgan? Kaya't ko makita dagiti dadakkel mo. Taapay, sir. Anya ti gagaram kadakwada. Panghasim, Jasmine. Kaya't ko ida makasarita. Awan ti dakas apanggap ko kadakwada. Iso nga intayo ko man. Mas daawak, tanag-out-out ni Sir. Awan mo timiting da. Itala ang ama pasamak daytoy. Sa dinong ata probinsya tinapanan na. Awan ka diti imbaganakan ka? Awan. Ngam, pagsidda awak ti panangalan na iti biodata ni Jasmine. At dapay kit di atap ko. Nga ijay probinsya da Jasmine tinapanan na. Iti anya agapo. No pagsilpok dagiti pasamak. Kaslakas ta tinapasamak. Sinurot na ni Jasmine. Inala na ti cellphone number ni Jasmine iti biodata na. Kasta nga tangag paiso? Atap ko lang matkit di ah. Maburbor tsa anak, kadagiti mapaspasama. Nagsubli ka anak. Sino ti kaduam? Iso ti boss ko nang kaya't na kayo kano ang makasarita. Naimbag abigat yun, Nana. Landingitek, no disturbuan kayo. Saan ko nga ibilang apan ang disturbo ti umay mo, sir? Pagyamanakit de, takayat yu ti dumapaw dito'y nanumaw a pagtaengan may. Nasao ngamin ni Jasmine. Ano mabalin? Kat di yu kayatin nga agsubli di kumpanyami. Adayo ngamin iti syudad, sir. Mailiw kami, numabayag asan a pumasyar. Tapno di yu paritan nga agsubli. Ikak iti binulan a bakasyon na. Tapno agawid dito'y lugar yo. Ay, agyaman ako na inukasta, sir. Nagsingpot kayo mo't gayam a boss, ti anak ko. Agyaman ako na iti panangibagayo anasing petak, Nana. Jakpay nangag nga imbagada ti kasta kanyak. Narabak kayo mo't gayam, sir. Di da siguro makita ti kinasingpot yo. Iso adi da mo't ibaga.
mapan kamin. Umayak tumanan. Ay, anak. Saan na bale, taimbaga tibus mo, akanayon ka nga umay sumarungkar dito'y balay. Sige nga rod nanang, mapan kamin. Talaga anasing patibus mo. Nang runa, do umisam. Itala ang mata nakitak na imisam. Salwadan na kayo ti Apo, iti panagbiyahiyaw. Agyaman kami nang. Patuluyan mi nga rodan. Bye-bye. Agan-anad kayo. Itulog kay tinagos mo, Jasmine. Sumurot kan to di opisina. Tao mo na. Di na kon itulod, sir. Magnaaklangan ang mapanidji boarding ko. Taas idagman. Saan kan nga umulog? Itulog kan. Inuday tati ko na yun. Di, sige. Agyaman aklangan, sir. Don't mention it. But welcome anyway. Naganos kayo ket din, sir. Imaydak lang aron sinundon iti probinsya. Ituludak pa dito boarding ko. Kasta ti kapatid mo kanyak, Jasmine. Dito yan ti boarding house ko, sir. Dahita na pinturaan iti berde abalay. Mhm. Agyamanak manan, sir. Sige, sumaruno akon adagos di opisina. Apaman ang maisimpak dagiti gamit ko. Sige, Jasmine. Mapana ko ni di opisina. Tado ti pipirmaak a papeles di jay. At dapay meeting ko inton madamdama. Nakitam ka din ni Sir Itay. Itamampay anaranyag ti rupa na asimrek dita opisina na. Anyat kayat mo asawon iti naranyag. Sigod ka di analidam. Idi kinablawak. Imisam sa nagtungad. Sigod kat lumabas lata kaslawan nakita na. No kasta, simang pat manipod iti probinsya. Una, tadalakit nga rudain. Ngam nagbaliw nga rod tilangana. Kayat mo asawan. Saanan analiday. Kasta nga rod tinakita kini Sir. Ay, awan ka di kadwa na si Mangpat. Awan mo't. Jay driver na ah. Good morning, sir. Good morning. Good morning, sir. Good morning, Ma'am Carla. Adbakan? Idi kalman tinaudi a bakasyon ko. Saan ka di? Ngam late ka ita. Saan ka kuman asimra? Imbagamot ngamin itay ni Sir Asumra ka kita. Imo na laeng, tadi magasak pa iji boarding ko. Kaya't mo asawan. Nagkita kayo itay. Idi pa'y kalman Imay naksinundo. Nag-night trip kami. Naturog kami iji lugan. Indagas nakpay iji boarding ko itay. Adamot na ni Sir. Kastamot ni Jasmine. Adamot na. Jack pa'y nakita ni Sir. Ngam kuna ni Darwin, anaragsak kano ni Sir. Kunak no siya lang tinakadlaw ang naragsak ni Sir. Pudno nga rod ti imbaga ni Darwin no kasta. Ang ti driver, madlaw ang nabanog. Kan kasla na puyat. Adda nga tanapananda ka ni Sir. Maamuan tayon to dayta, no makasao tayo ti driver ni Sir. Kuna ni Darwin, idi impark na kano tilugan, imbaga na amapan maturog. Pudno nga rod anapan da iti probinsya. Nag-night trip da. Napuyatan ti driver. Idinto tanaturog siguro ni Sir itilugan. Si kakadi, Jasmine. Mapanak ko maag-CR. Ngam ada ka matgayam di taunag. Wan, ma'am. Aguray ka. Ijay ka di probinsyayo tinapanan ni Sir? Wan, ma'am. Mas dawak na rod, idi may naksinukon. Talaga lang Imbagman. Ti kaadayo ti probinsyayo. Sinukon na ka ni Sir. Oray siya kat mas dawak met, ma'am. Jack mamati ngam napasama kan. Oh, apay kasta tilagam anagawid. Apay agpupudot ka. Kasano? Kit adanday di alos siyang makapaasal. Makadomingo ako ng tibakasyon na.
Natural la sumrek ita. Saan aday tati pakasurunak, mami? Napan ka no sinundo ni Boss Dayjay a probinsyana. Anya, napan na sinundok, kunam? Importante ka dila unay dayjay alos siyang. Dayta nga rod kat. Asino kumadayjay a probinsyana? Nagtaktakan pa'y ni Sir anapan sinundo. Nag-night trip dapay ka no. Ay, una yan. Adda nga taimpakan dayjay alos siyang kanibosyo. Ang mga no ginayuman naman. Agpaiso ka di, tigayuma. Itala nga na makita kakakuyog ni Sir Arumor dito'y pasdak ah. Nakitak mo. Sigod, kat sana makikuyukuyog ni sir iti asino man nga empleyado. Mayat apadaanan ti istoryana da ito ya. Posible nga ta, nga da mapasamak asaan tayo anam namain. Day tati padaanan tayo. Nagadu a babae ang nagsisiksi a clerk. Angam, kanayon a papanawon ni sir. Kat no kuna namit ngamin, agarang ganjang da ka no. Kaguran na ti babae ang mangaram kan kwa na. Nababa ka no a klase ti babae ti mangaram iti lalaki. Ibang klase mat ni Sir ah. Kaguran ni sir ti panagbadbado ti babae ang makitkita ti tiyan kan pusag da. Wen nga rod ka na. Saan ka no a para display ti bagi? No di kat abungan. Naggasat ka man, Jasmine. Naggasat? Apay ako na yung nagasatak, ma'am. Jack pa'y nakapuot nga adda empleyado dito'y anapan sinukon ni Sir. Agpaiso ka di, ma'am? Jack mo't ninamnama asukunan nak ni sir. Awan ka di timbagbaganakan ka? May papanitian niya, ma'am. Saan kon abaliksan? Ammo munti kayat ko asawan. Balasang ka kat barumat ni Sir. Adayo ang mapasamak ti bagbagayo, ma'am. Imposible. Awan ti imposible no ayat ti pagsasaritaan. Saan na ka may karitikas ka ni boss, ma'am? Probinsya na aklaeng ako nada. Nimot Jasmine tilimbabas itay dita koridor. Rinabak ko nga rod, anagasat, tay sulang ti empleyado as sinukon ni boss. Talaga ang nagasat. Kasjay gayam ti type ni sir. Konservative a babae. Way nga rod, ado ti mangkat katawakan kwa na, takas jay ti panagkawkaws na. Ngam, isumot gayam ti type ni boss. No agbado ti babae iti di na kayat, sa umasidag amang ipakita iti motibo, kaguranan day ta a babae. Isu siguro nga ado ti inikat na a clerk. Naibaga na ngamin nga ampang da kano. Kasjay siguro ti inaramid dagiti naglabas a clerk na. Ada na panunot ko. Tapno di ibagaday jay alos siya nga importante launay. Anya day tamami, ibagamon. Agpakada ka mat iti boss mo. Ibagam amapantamat ijay probinsya mi. Taapay ko, mami. No awan kanto ang mga rapid iti trabahom, may kawalakit din ni boss yo. Kat umay na kanto mat sukunan. Ha? Kasta nga ta, mami? Umay nakmat sukunan akas iti inaramid na kinilos siyang? Naramid nanto pa iti may salos siyang. Si kanto lakit din anapintas kanalaing a sekretaryana. Sir, mangifailak man iti leave ko, tamapan kami kini mami iti probinsyada. Manungal daw ti alaam aliv mo. May saalawas, sir. O sige. I-file mo ti leave mo. No adda importante apapanan nyo kini mamim. Agyaman na, sir. Adayo ka di ti probinsya ni mamim. Saan mat, sir? Ngam napintas ijay. Ado ti presko a prutas. Kan napintas a buyak. Kasta ka di. Mayat nga rod a pagpasyaran. Inaramid mo matlaan, jay kunak nga agpakada ka. Wan, mami. Dinamag na pay ano adayo. Kat imbaga kang asidag.
Imbagak pa'y nga ado ti presko a prutas ken napintas abuya. Agrubot ta nga rudan, tamapanta iti probinsya nagtauda. Sumurot lakit din ni boss.